Тоа што не му да биде доволно игрок и старал се очень многу енергија дали на на площадки противник не не сделал со што планирал да сделат наша заштита думе била 35 минути хороша и и думе што е тоа определило тоа игра се во неа. Погледнете и што не е главните нас главно кастанија Ono je bilo glavno je Normalno bi videli tamo. Svi smo svi toliko procenat popadanja boljških igrakov. On je hroši dla njih, no oni izdjelali oči mnogo puteri. Potom što mi igrali tako kako igrali, od koji sam ja domao i što izdjelali hrošu rabotu. Da šta ste popali i neskoliko s načala je oči važno bilo, bi bilo kako je to minus. U nas po rezultatu bilo bi očito težo igrati, igratnom i tamo vtore četvrti hrašao, zesali troškovi i polučili uverenost i tamo sve bilo lepše.